Nous vivons une situation dans le monde entier. We are now at a situation in the world. Tout le monde qui est difficile. Everyone who is divided Commencez à mettre ensemble dans l'objectif pour écraser l'église. have now come together with the objective to dismantle the church. Même la Bible parle de ça. And the Bible speaks of this so much. Même pour accepter la mort de Jésus-Christ. Just to accept the death of Christ. Son unité démoniaque qui fait pour la mort de Jésus-Christ qu'on va accepter. There was a demonic union that took place to accept the death of Pour Christ. Jésus sortir car Hérode al Pilat. So for Jesus to leave Herod's place Nèg to yo go qui to étaient deux Pilate, ennemis jurés. these two who were Nèg very yo obligés divided, d'être unis pour écraser Jésus. they united to bring Jesus down. C'est-à-dire si le monde est uni contre l'église, So if the world could unite against the church, m'a pose cette question pour que ça l'église pas uni contre le monde. I'm asking myself, why can't the church unite to go against the world? Bon Dieu béni nous. May God bless you. Malgré tout, In spite of, malgré tout, in spite of, nous can we can monter. go up. Texte